Ini dia jalinan sayang disayang, lagunya enak merdu sekali. Dari mana mau kemana? Carilah sawah, carilah sawah untuk dari mana datangnya cinta sayang mana oke. Darilah hati, darilah hati ke mata. Salah ya? Iya, kenapa? Dari mana? Jangan lupa nomor satu, nomor satu saya. Jadi ini sayang. Jadi ini boleh digandeng tiga. Cakep. Lah pinter, Bang. Itu Pinter. Bisa nyanyi lagu Sunda. Itu ada Sundanya. Sunda dari mana? Lah.